uraqimpiwa kutiri wakichäwxa uñch'ukinipxataxa, sasinwa iwxanipsmaxa. Ya, 10 ururakaw saraqpayxaraki, akiripxsita munata jilat kullakanaka, kunjakisa achachila wicha, kunjakisa isk'ayu qalla, isk'ay milla, jiliri jilat kullakanaka, arunt'atapxtaw TV Perú ukampirusa Nacional FM uka taypiw jitarakata. Kunjakisa jilat kullakanaka, kunjakisa jat'asipxarakta, arunt'asipxañäni, qhumat'asipxañäni, q'apirt'asipxañäni, maynit maynikamaru, uta taypiw jitarakana, irnaqaña taypiw jitarakana, kawkitarakasa jat'asipxarakta, pampa chiqaw jitaniyamakisa, alwatpunwa, qhantatitwa, marka masinakasaxa mistuwapxaraki utat, janicha, yapupat jan yaqhipanakaxa jat'asipxarakpachaw, ukatxa aruskipaña uta taypiw jitarakatwa yatiyäwinaksa ist'anipxarakpachaw ampi. Ukakipkarakiwa kunjakisa awtu q'iwnaqirinaka arunt'atapxtawa, t'ant'a luririnaka arunt'atapxtawa, jukpacha munasiña chuymampiwa, jichha qhantatina. Aymara wakichäwisaxa sapürupuniwa ampi jilat kullakanaka, kunayman yatiyäwinakampiwa purt'aniraki utanakam chiqaw jitarakaru, kunjakisa kawkchapinakatix jat'asipxarakta, khiyasa Tacna, Arequipa, Moquegua, Cusco chiqaw jitarakana, jukpacha munasiña chuymampipuniw arunt'atapxarakta. Yatiyäwinakampi qallantawxapxañäni munata marka masinaka. Kamachi luraña uta taypina p'iqt'iripasti, Ocoña marka irpiriruxa, kamachi luraña utaxa, nayana utajajawa, utajaw sasinwa satayna ampi. Ukatxa waljaninakaw aka arsuwixa janipuniw jawch'askusäkiti sasinwa sapxarakïna. María del Carmen Alba, kamachi luraña uta taypina p'iqt'iripaxa, nayaxa Aliqakwa ukham arstxa sasinwa sarakitayna. Kunjamapunisa yatxatapxañäni. Está bien. En esta reunión, un ratito. Manq'ata, manq'at, jumasti utajankta ukat mä nayraqatansti yäqasiñamawa. Arunakamsti mayjt'ayañamawa ukat nayatakisti janiw ukham arskarakismati. No voy a permitir. Ukhamanakasti María del Carmen Alba kamach lup'iwi taypit p'iqiñapat utjarakïna Marilú González Ocoña marka irpirimpi. Ukat waljani ukham jan khus utjipansti isk'achatjam uñtapxarakïna, ukat jupasti uka tuqit arskarakïnwa. Mä metáforakiy munat kullaka, ukat maynisti kawkhanti irnaqkarak ukat uks utapjamay uñt'asirakixa. Sapxañän agraria jach'a yatiqañ utan irnaqiristi utapjamaya. Irnaqäwips uñt'asirakpachax ukat ukanakasti satäkirakiya. Mä laphi taypit Red de Municipalidades Urbanas y Rurales del Perú, REMURPE taypitsti yatiyasinipxarakïna. Jupanakasti sintiqäwimpi maychasipxarakïna González isk'achat jaqätasipana. Ukankikparakiw mayipxarakïnwa amtanakarusti taqinpach puriña jan t'uqtawinakampi chikt'asiñapataki. Ukampirus yatiyasipkakïnwa recursos uñtawinakasti wakisiripana decretos de urgencia ukham luqtawinakampi. Mä thapuywi taypina, Ocoña marka irpiristi proyectos legislativos amta lup'itanakampisti janiw wakt'karakitaynti. Markapatakisti janiw kusakarakispati ukat ukan ukhamanakasti qalltarakitayna. Akiriwa mayniri yatiyäwixa, machaqa ministro p'iqt'irinakampisti arumantpachaw nanakaxa aruskipapxäxa, sasinwa Pedro Castillo Perucio mallkuxa yatiyanirakïna. Jupasti, sullkasurakana irpirinakana p'iqt'irinakapa, machaqa p'iqt'irinakapa ansasa utjatayäwinwa chikt'arakïna. Kunjamapunis akiri yatiyäwisti yatxatasipkakiñäni. En unas próximas horas, el día de hoy, Mä qawqha pachanakan, jutiri pachanakan jichhürun utjatayxarakiñänix machaqa gabinete ministerial jupanakarux, ukanakampis sullkasuyunakaru uñtasirakinixa. Pedro Castillo mallkusti qhanañchxarakiwa, jichha miércoles uruwa mathapisirakini machaqa Consejo de Ministros jupanakampi, ukatsa pusi kutiwa jichha kutimpisti akiri gabinete ministerial jupanakarusti utjatayxaraki. Arumanthiw utjarakinix nayraqat mathapisiw Consejo de Ministros uka taypit, jichha machaqa gabinete jupanakampix. Ukatsti utjatayarakïnwa Consejo Directivo jupanakaru sullkasuyu p'iqiñanak taypitxa. Ukatsti aka suma mallkusti qhanañcharakiwa, taqi sullkasuyunakarusti mä helicóptero ukaw churax sasina, ukhamatxa kuna janaskinaka jupanak uñjasipxañapataki. Wakisirakiw sullkasuyu p'iqt'irinakampi mä amtäwi rejuntañataki Ministerio de Defensa jupanakampi. Uka janiw sañ munkarakit kunanakas k'atak lurasiñapatakix, kunjamati akiri Ministerio de Defensa uka taypitsti mä helicóptero ukaw churasirakiñapax sapa sullkasuyurux. Ukatsti sullkasuyunakaru uñtaña wakisix sarakiwa, ukhamatxa kuna qullqinakasa uka chiqanakaru apayañataki. Ukatsti sullkasuyunakarusti mayt'arakiwa gobierno chiqampi irnaqapxan sasina. Kunjamaskis pachanakax sullkasuyu p'iqt'irinakanx mathapisiñataki jichhüru 8:30 arum tuqiru. Nayax Palacio uka chiqan suyasipkarakimax arumanthix arumatpach. Ukatsa jawst'ayarakiwa kuna janaskinakat utjki ukanakaru k'atak uñjapxan sasina, ukakikparaki kuna wakichäwinakat luraski ukanakarusa. Akiri machaqa Consejo Directivo aka suypachatxa mathapisiñataki. Ukhamaraki sullka suyu p'iqt'irinakatsti p'iqt'arakiwa Cusco sullka suyu p'iqt'iri Jean Paul Benavente. Umarjakañataki ministerio p'iqt'äwi taypitxa kawkitanakanti petróleoxa warantataxa jaqhatasixa uka chiqawjitanakarux sarawapxarakitayna markamasinakasa jan usuntapxañapataki. Uñjiriw sarawapxarakitayna, kunjamasa akiri yatiyäwixa yatxatapxañäni. K'umarañ tuqi ministerio uka taypitsti tamizaje sata ukanakawa luraskaraki khaysa Malecón Ferreyros, Ancón uka chiqana. Ukhamatxa yatxatañataki akiri petróleo wararpayäwi jaqinakarux usuntayit ukay janicha ukanak tuqitxa. Ukhamatapatsti markachirinakasti jan askinjamawa jaqhatasipxaraki akiri hidrocarburos sata ukampi jan askinxa. Ukatsti yaqha campaña wakichäwinaka lurawsina, Ancón uka kikparaki Ventanilla, uka ch'alla uraqiwjanakatsti pä jaqinakawa usuntapxarakitayna akiri petróleo wararpayäwitxa. Utjarakiw 852 jaqinak uñxatatanak. Ukat sanchitkamast pä jaqiw intoxicación aguda ukanïpxarakix, ukat jupanakarux qullañ utarus apatapxarakiw. P'iqt'irinakasti qhanañchapxarakiwa kawkïr empresanakati irnaqayapki akiri ch'alla uraqiwjanaka pinchhurinakaru, jupanakarusti aski jark'aqasiña isinakaw churapxarakiñapax sasina, ukhamatxa jan q'añuchasipxañapataki, janiti churapkan ukhasti jupanakasti usuntapxarakispawa. K'umarañ tuqi ministro Hernando Cevallos jupasti asentamiento humano Puerto Pachacútec uka chiqaruw sararakïna Ventanilla uka chiqawjaru, kunjamat uka chiqawjawa akiri petróleo wararpayäwisti jan askiru uñjayaraki. Ministerios uka taypits jiskt'atakiw kunanakampis yanapañarakix, ukatsa akiri pichhuwinakampis askiw irnaqañarakix, ukats DIGESA uka taypits akiri ch'alla uraqiwjanakanst jikipxarakitaynaw yaqha chiqawjanakanx sinti q'añuchatanak. Ministerio uka taypitsti kunaymana iwxäwinakawa apayaraki, uka kikparaki churarakiwa 20 bidones umanaka, ukatsa mä tanque ukampisa, ukatsti markachirinakarusti jawst'ayarakiwa, kawkhawjanakantix uñxatapki, usuntapxit ukay janicha ukawjanakaru makhatapxañapataki, ukhamatxa k'umarañanakapa suma uñjasipxañapataki. Yaqha tuqitsti ministrosti arsurakiwa markachirinakataki, taqinpacha uñjasisipkakiñan sasina COVID-19 ñanqha usutxa, ukatsti pusi kutimpisti jaqinakaruxa vacunasiskakispaw sarakiwa. Lima markampi, Callao markampixa estado de emergencia sata uka wakichäwirwa jaqhatasipxaraki. Ministro del Interior p'iqt'iristi Fuerzas Armadas pallapallanakaxa kunanaksa lurt'apxi, kunjamsa irnaqapxi, sasinwa yatxat'arakïna. Akiri p'iqt'iristi Comas marka chiqawjitaruw purt'anax, ukatxa uka chiqawjitanxa akiri marka p'iqt'äwi taypiwjitatxa mototaxi sata ukarakxa código QR sata ukampi jank'akiw uñt'ayawxapxatayna, ukat uksa jupaxa uñjarakïnaw, jawq'a jaqinaka jithiqañapataki, jan utjañapataki sasinwa ukhamaraksa wakist'apxarakitaynaw, uñt'usipkakiña. Códigos QR-nakampi mototaxinakanx Raúl Díaz Comas p'iqt'irix, jani juk'ampi lunthatanakas distritopan utjañapataki ch'amt'askix, celularan código escaneasin, saririnakax apnaqirinakat, sutinakapa kuna empresans iranaqi ukanakaw yatipxaspax. Este código QR. Akiri código QR ukast, khitinakatix sistemas uka tuqit yatxatapki jupanakampiw irnaqasipkaraktx. Ukat janiw ukanakax mayjt'ayatäkarakinit. Uka kikparak kunjamat irnaqapki ukanakas, ukats khitinakatix apnaqapkix ukanakas. Alfonso Chávarri, ministro del Interiorax, kunjamas códigos QR apnaqasiski, uñakipt'an, ukhamarus jawq'anakaru aynacht'añatak wakichäw saratayatanakapat aski khusapuniw sarakïnax. Ukañkamax, Fuerzas Armadanakat aka estado de emergencian, kunjamas iranaqapxani ukxat uñt'anirakïnaw. Y el ejército. Ejército pallapallanakas yanapasipkarakitu, kawkhawjanakantix irnaqäwinakax utjkix ukawjanakan, ukatst kawkhawjanakantix katuntäwinakax utjkix ukawjanakarus jupanakax sarapxarakiw. Ukhamarak Fuerzas Armadas pallapallanak kunjamas armas q'axchäwinakap apnaqapxani ukxat qhanañchanirakin. Fuerzas Armadas pallapallanakast askiw yatichatäpxarakix kunjamas armanakax apnaqapxanix ukanak tuqit, ukat kunjamas katuntäwinakax utjanix ukanak tuqits, kunjamati akirinakast Policía Nacional uka taypit wakichatäpxarakiw. Ministrox sarakïn comisarionakax uñakipatasipkapuniw, ukat jawq'anakaru aynacht'añataki iranaqapxañapaw sas. Pedro Castillo Perú suyu mallkuxa machaqa ministro p'iqt'irinakaruwa utjatayarakïna, jichha kutirxa Aníbal Torres jupaxiwa ministronakana p'iqt'iripaxa, suxta ministronakaruwa turkakiparakitayna. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni. Machaq gabinete Pedro Castillo jiliri p'iqt'irimpisti chikt'xarakinixa. Ukampi phuqhapxarakïn Héctor Valer mistxipana. Sí, juro. Aníbal Torres Vásquez, Consejo de Ministros p'iqiñapjamaw utjatxarakïna. Yaqha tuqitsti Héctor Valer jitaqxarakïnwa. Justicia p'iqt'añatakisti iyawsarakïn Ángel Fernando Idelfonso Narro, arxatiri ukhamas yatichiri. K'umar jakawi taypitsti Hernán Yuri Condori Machado qulliriw utjatkarakïna Hernando Ceballos Lanti. Jupasti Chanchamayo chiqan Red de Salud p'iqt'irjamaw irnaqkarakiritayna. Óscar Choque Chambi utjatkarakïn Desarrollo Agrario y Riego ministrjama. Carlos Sabino Palacios Pérez, ingeniero, Energía y Minas p'iqt'irjamaw utjatarakïna. Ukat mallaqatsti Diana Miriam Miloslavich Túpac, ministra de la Mujer y Poblaciones Vulnerables taypiru. Sí, juro. Uñt'ata físico nuclear Modesto Montoya, Ambiente ministrjamaw utjatayatakarakïna. Wilber Supo Jara Lantiw iyawsarakïna. 12 ministronakaw irnaqawiparusti mayampi kutintasipkakïna. Aníbal Torres gabinete p'iqt'iristi 30 urunakan sararakispa. Voto de confianza mayiñataki kamach lup'iwi taypiru. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni. Vladimir Cerrón, Perú Libre p'iqt'iristi, machaqa ministro p'iqt'irinakaw jichhaxa utjatapxixa. Ukatxa Aníbal Torres juparakiw p'iqt'araki. Ukaxa askiw sasinwa jupaxa sarakïna. Jichha kutirxa nayraqataru khusa sartawi utjpana sasinwa Twitter uka taypiruwa qillqant'anirakitayna. Amtullaxa wakisikipuniwa. Mimara septiembre phaxsinxa, Cerrón jupasti, Torres jupaxa, gobierno p'iqinchäwiru, uka kipkaraki Perú Libre, ukarusa aynacht'ayañwa muni, sasinwa sarakïna. Uka kipkarakiwa Cerrón jupasti, Carlos Palacios jupawa, Ministerio de Energía y Minas uka tayphiw jitanxa utjataraki. Jupaxa aski uñt'ataw, khuswa irnaqañxa yatixa, sasin sasarakïnaw. Uka kipkarakiwa Hernán Condori, jupawa jichhaxa machaqa k'umar jakañataki ministro p'iqt'irjamaxa utjataraki. Jupaxa wali khusa irnaqir jaqiw, markachirinaka k'umara sarnaqasipxañapatakisa, wali khuswa irnaqpachani, sasinwa jupaxa saskakïnawa. Munata marka masinaka, yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni, ukchikamaxa ampi Hernán Condori Machado jupaxa machaqa k'umar jakañataki ministro p'iqt'irjamawa utjataraki. Jan askinakatwa qullqxa katuqasapana, ukatwa Junín sullka suyu chiqaw jitanxa, jucha arktirinakawa arktasipkaraki, yatxatasipkaraki. Kunapachanti masuruxa utjatänaxa ukat qhipwa ukhamxa yatiyanxapxarakïna. Jucha arktirinakana laphi qillqäwinakapawa uñxatt'atäkarakïna, ukatxa 2019 maratwa aka yatxatäwixa sartayatäxarakitayna sasinwa qhanañcht'asiripxaraki. Kunjämati Chanchamayo chiqaw jitanxa Red de Salud uka taypiw jitanwa p'iqt'awarakitayna, sasinwa jucha arktirinakaxa yatiyanipxaraki. Ukapachansti, CAS uka taypiw jitana irnaqapxañapatakiwa jawst'ayarakitayna. Ukatxa jaqinakaparukiwa, uñt'atanakaparukiwa, aka taypinaw irnaqañatakixa apantarakitayna, sasinsa qhanañchäwix utjarakiw. Uka kipkarakiwa, kipka urxtiri jamuqanaksa warkunt'apxarakitaynaw. Agua arracimada sata uka qullwa, ampi jumanakax apnaqapxäta, ukampi qullt'asiñatakiw sasinwa jupaxa sarakitayna. Ukatxa janikiwa científicos aski yatxatatanakaxa aka qullxa uñxatt'awkataynatixa. Uka qhanañchäwis utjarakiw. Ukchiykamaxa Facebook uka taypiw jitansti, Vladimir Cerrón, juparuxa walpi nayax yäqaraktxa, khusa jaqipuniw, sasinsa jupaxa walja kutinakaw sarakitayna. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni, Comisión de Ética kamachi luririnakasti, Sigrid Bazán jupa kamachi luririruxa janiwa arktatäxaniti, kamachi luraña utaxa janiw khusäkiti sawipatxa sasinwa amtapxarakitayna. Uka kipkarakiwa, Isabel Cortés kamachi luririrusa janiwa ch'atantäwixa sartayatäxaniti, kunjämati Patricia Juárez jupatwa jan askxa arsawatayna, ukatxa jichhax aynacht'ayatäxiw sasinsa amtapxarakiw. Kunjämapunisakiristi yatxatasipkakiñäni. Sigrid Bazán, congresistan Juntos por el Perú, juchanchäwipax janiw sartkänati. Jupapï diciembre phaxsin mimaranx Congresox mä vergüenzaw satayna. 14 iyawsatanakampi maynix janiw munkänati, maynirakiw janiw kamskänati. Comisión de Éticax akhamapï amtxänax. Mä política amuykut'ayänax. Mä aruskipt'äwinkaskarakïnas, Parlamenton naylurasïnas. Nayax jithiqayarakt kunatix sigrït jupax siskix ukanak tuqits. Ukat janiw ukatki juparu juchanchkaraksnat ukhamas ch'atantkaraksnat. Ukhamarus Isabel Cortés congresistat kipka bancadat juchanchäwix janirakiw sartkänat. Juparusti Patricia Juárez Fuerza Popularat legisladoraw juchanchänax. Yatxataw qalltäwix kimsaqall janiw munapkänat, maynix iyawsänaw, paqallqux janiw kamskänat, ukhamapï aptasxänax. Nayax amuyarakt, p'iqtir warmi, akïri arsuwinakasti, política taypit sayt'askaspa ukhamarakiw, kunjämati nayra maranakan sayt'askän ukhamkikparaki. Janiw akanak tuqitx, chiqapar sarnaqäwinak tuqit arskaraksnatix. Yaqha juchanchäwis janirakiw sartkänat, Susel Paredes congresistat amtatänax. Jupasti Juan Carlos Lizarzaburu Fujimoristarupï juchanchänax. Kunapachatix aruskipasipkän, jisk'achäwinak utjasapän sas. Esterilizaciones forzadas tan yatxatäwit, 1990 maranakat. Akïri esterilizaciones sat ukanak tuqitsti kimsaqallq kutiw jist'arasirakïnx, ukatsti kimsaqallq kutirakiw jist'antasxarakïnx, aka 20 maranakanx, ukanak tuqitsti kunanakas inamayjamakirakiw. Ukhamarus comisionax amtarakïnaw, Idelso García Correa, Alianza por el Progreso congresistaru jan yatxatasiñapatak, jupasti mä COVID phunchhäwinkaskañapän Piura sullka suyuwjitan, mimar noviembre phaxsin, qhataw qalltäwix kimsaqallqu iyawsäwimpi maynix. España markanxa munata marka masinaka César Hinostroza juparuxa kut'ixapxañäni Perú markaruxa sasinwa pä kutinwa amtxapxaraki. Justicia ukata aski yatxatatanakaxa juparuxa inamayaxa janiwa arknaqapkitix. Ukatsa mallkunakasa kimsaniwa turkakipasiwxapxaraki. Ukatxa juparu kut'añxa munasipkakiw sasinwa amuyt'apxarakitayna. Yatxatasipkakiñäni. Juchanak aruskipañ tuqitxa Sala Penal de Audiencia Nacional khaysa España suyunsti katuqxarakiwa pacha jit'ayañataki nayra jucha t'aqhiritaki Supremo César Hinostroza Pariachi jupa uka suyut apsuniñapataki, ukhamatxa juparu Perú suyuna yatxataskakiñataki. James Rodríguez jupasti sarakiwa, akïri amtäwisti aski kusaw sasina, ukhamampisti Hinostroza jupasti janiw arsxarakispati política jaqiruwa arknaqapxix sasaxa, janiw kuna arknaqäwinakas utjkarakiti, utjaspa ukkhast aka chiqansti kimsa mallkunakaw utjxarakix. Arxatiri James Rodríguez jupasti sarakiwa, España suyuna justicia ukasti yäqayarakiw sasina, kunanakatix lurañäki ukanakaxa. Ukat jichhasti nayra jucha t'aqhiritakisti pachasti juk'akiw utjxarakispa, ukhamatxa kunatix kamachinskixa, ukanakatjamasti paya jan ukaxa kimsa phaxsinakatsti apsunitäxarakispawa, ukhamätapatsti kunas qhanañchatjamäxarakiw, Hinostroza jaqirusti Perú suyu justicia phuqhayarakpachanix. Nayra jucha t'aqhiriru César Hinostroza juparusti mä qawqha pachanakatxa apsunipxarakispawa, ukhamätapatsti aka chiqanwa juparusti yatxatapxarakpachani. César Hinostroza Pariachi jupasti mä organización criminal Los Cuellos Blancos del Puerto uka chiqanwa p'iqt'arakïna. Ukatsti juparusti juchanchapxarakiwa qullqinaka mayitapata, qullqinaka apaqasitapata, ukakikparaki Estado taypitsa yaqha jaqinakarusa mantayapxatapata. Ukat anchhitasti jupasti España suyunwa jaqhatasiskaraki, kunjämati 2018 maransti aka Perú suyutwa qhispirakïna. Keiko Fujimori, Fuerza Popular taypina p'iqt'iriparusti jucha arktirinakaxa arktasipkakiwa kunaymana juchanakata, jilja lavado de activos sata ukatwa, kunjamapunisa yatxatasipkakiñäni. Paulina Roque jucha arkiristi uñt'aykarakïnwa 36 jaqinakata cócteles uñanuqäwi tuqita. Jucha arkäwi taypit yatiyapxarakïnwa Mark Vito Villanella. Lavado de activos taypit juchachasirjam uñtapxarakispa. Jan aski qutachasiwit uñt'ayasipxixa. Lavado de activos taypit chikt'apxasapana. Mayjt'atanakasti 160 000 ch'uxña qullqinakat utjarakisapana. Jan askinakasti salqhäwinakat sartkarakisapana. Administración apnaqäwita persona jurídica Rasmus taypita. Jaime Yosiyama ukhamas José Chlimper uñanuqäwit arkirinakjam uñt'ayapxarakïna. Ukhamkikparakiw ullaräwin Ana Rosa Gers Garfias, Mario Augusto Bedoya Cámere, Carmela Paucará Paxi, ukat Antonieta Gutiérrez Rosati. Jupanakats yatiyapxarakïnwa. Personas jurídicas uñtatäkarakïnwa juchanchatjama. Partido Político Fuerza Popular. Uñtapxarakïn jan askinakampi lup'isipxipana. Ukhamanakasti campañas electorales taypita, 2011 ukhamas 2016 marana. Aka lup'itanakasti lavado de activos quta taypitwa phuqhaskarakitayna. Ukhamas partido cuentanakaparus apantaskarakitayn activos ilícitos. Ukhamas jan aski qutachasiwinakats yaqha phuqhawinakas utjarakitayna. Yaqhiri personas jurídicas. MBB Bienes Raíces SAC, Mark Vito Villanella empresap uñtapxarakitayna. Cócteles tuqit uñanuqkasin ukhamanakampisti phuqhapxarakitayna. Uka taypin 50-niw tumpatanakasti utjkarakispa ukhamasa. Keiko Fujimori uka taypin jaqhataskarakitayna. Perú markasa walja sullka suyukitanakanxa COVID-19 yanqha usutakixa 7000-karu ukakipkaraki, jiliri jaqi masinakasaruxa uskusipkakiwa, kunjamapurisa yatxatasipkakiñäni. Lambayeque sullka suyujitan wasitat wakunu qullp'itanuqxapxarakiw, jisk'a wawanakaru, q'axu wayn tawaqunakaru ukhamarus chuyman markachirinakarus. Estamos a la cuarta parte. Qawqharutix amtatäkan ukanakatjamasti, pusi kutirjama vacunatäxarakix wawanakarux. Anchhitkamasti 5000 wawanakaru vacunatäxarakix. Ukatxa amtatarakiw 200000 ukhanakar vacunañataki. Jichhürux waljani makhatanipxarakix jaqinakas ukhamas wawanakas, akïri yatiqañ utarux. Madre de Dios sullka suyujitanrak Dirección Regional de Saludat pusi brigadanak apt'ayarakïna jall ukham wila masinakaru p'itanuqt'añataki, wila masinakast wali jaya chiqawjitanakan utjasipxix Puerto Maldonado chiqawjitan. Markachirinak jan wakunu qullp'itanuqayasiri saratanakapat, jall ukatay brigadanakax ayllunakapkamaw sarapxarakïnax. Chimbote markawjitanrak mä ut utanuqt'ayapxän, ukham katutanakar qullañatak ukhamarus uksa chiqawjitanraki ñanqha usutak wakunu qullsp'itanuqt'asiskarakiniw. Red Asistencial Ancash chiqat yatiyanirakïn, ñanqha usump katutanakax juk'at juk'at pisiptaskiw sasin. Mas tuqit jukpach markachirinakaru wakunu qullp'itanuqt'asiri jak'achasipxañän ukhamarus jukpach amtatanakas yäqasipkakiñän sasinrakiw jawst'apxänix. Ukham kikiparakiw Junín sullka suyujitan uñjt'asïnax, jichha qhipa semanan 60% ñanqha usump katutanakax pisiptiw. Dirección Regional de Salud taypit yatiyanipxarakïnax, sapa 10 jaqinakat uñachanak apsusitanakapat, kimsa jaqinakaw katutapxiw sasin. Ukañkamax Ica sullka suyujitan mayjarakiw, usi ikiñankirinakax jilxataskakiw. Tenemos ya 71%. Anchhit pachanast 71% ukha ikiñanakaw phuqhaxarakix, ukat yaqha chiqanakanst janiw ukhamäkarakit, Pisco markanst qawqha ikiñanakat utjkän ukanakas phuqhaxarakiw, ukatx Ica uka chiqanst 90% ukha ikiñanakaw phuqhaxarakix. 80% usinkirinakax janiw wakunu qullp'itanuqt'atapkit. Tacna sullka suyujitanrak jisk'a wawanakar wakunu qullp'itanuqt'asiskakiw. Anchitkamax 5600 wawanakaw phisqa marani 11 markan p'itanuqatäxapxiw. Ukatpï jupanakax sapuruw p'itanuqt'asipkix. 40000 jisk'a wawanakaruw p'itanuqañ munapxix, janira yatiqawip qalltkipan. Tacna sullka suyu chiqawjitanxa COVID-19 yanqha usutakixa phisqa maranita 11 marankama jisk'a wawanakaruxa vacunt'asipkakiw, Arequipa ukakipkaraki yaqha sullka suyu chiqawjitatsa yatiyawixa purt'atirakiniw, sarasipkakiñäni. Ukchañkamax Arequipa sullka suyujitan Omicron mayjampi katutanakat kimsir wakunu qulla p'itanuqt'añataki qhiparayaskiw. Giovanna Valdivia, Gerencia Regional de Salud taypita wakunt'añat p'iqt'irix, yatiyänïna jichha qhipa pä semananakan ñanqha usumpi katutanakax jilxatänaw sasin, jilpachax 18 marani jilirinak. 28-ni COVID-19 usut jiwat policianakat warminakapax Plaza de Armas Trujillo chiqawjitan ch'axwapxarakïnaw, jupanakas nayrir generalaru, ukakipkaraki Lucas Núñez, Tercera Macrorregión Policial La Libertad chiqat p'iqt'irirus juchanchapxänaw, kunatix jupanakax wal yanapitasipkiw ukhamarus Alcides Vigo Hurtado Complejo Policialat wali uñjatapxiw sasin. Chiqans jupanakax juchanchatapxiw corrupcionata ukhamas ñanqha usut uñjasiñatak yänak irxatatampi alatanakapat. Jall ukatay policianakarux t'aqhisiwiru jaytawapxänaw sasin ch'axwasipkakïnax. California ukakipkaraki Nueva Jersey marka chiqawjitanakanxa llukunakaxa yatiqaña uta taypiwjitanakanxa jan ucht'asxapxpanti kunjamati COVID-19 yanqha usuxa jithiqiw sasinwa sapxaraki. Canadá markatsa purt'atirakiniwa yatiyawixa. Coronavirus ñanqha usumpisti janiy sintpach katutaxarakitaynti. Ukat walja chiqanakan Estados Unidos markan llukunaksti jan wayt'xapxarakispati. California markansti yatiyapxarakïnwa. 15 urutpach anatapxsina. Jaqinakasti uka chiqan jan yukusxapxarakispati. Ukchinkamasti Nueva Jersey markana 7 urut achuqa phaxsita jani, yukunaksti uchasipkarakispati yatiqañ uta taypinakana, yatiqirinakampi ukhamas irnaqirinakampi. Ukham yatiyapxarakina. Connecticut, Delaware ukat Oregon ukaru arkapxarakitayna. Canadienses camioneronakasti uñjapxarakitaynwa ñanqha urunakana, amtanak utjaskakipana. Estados Unidos jak'an qurpanaks jist'antapxarakitaynwa. Ukat uknamasti América del Norte chiqan jilpach sartatakarakitaynwa. Unxtapxarakitayn p'itantawi wayt'anaksti janiw munapkarакitaynti. Ukhamas ñanqha usut uñjayasiña. Ukat yaqha tuqitsti utar qhipartañ amtanak. Canadá chiqansti janiw munatäkarakitaynti. México markan capital chiqan ivermectina ukampi yant'asiñas munaskarakitayna, ukat ukanakasti janiw munatäkarakitaynti. Ukhamas llump'aqa phaxsin 2021 maratsti janiw apnaqaskarakitaynti. P'iqinchawi taypits qullanak churapkarakitayna COVID-19 ñanqha usu katütanakaru. Ukat qhanañchapxarakin uka qullanakasti janiw uka taypiru puriyaskarakitaynti. Ukhamanakatsti kunayman uka chiqansti arsupxarakitayna. México markana mä revista científica ivermectina apnaqatata artículo qillqataps apaqkarakitayna. Argentina markan Rosario chiqana corona dengue katuris utjkarakitaynwa. Ukhamanakasti COVID ñanqha usu ukhamas dengue katkarakitayna, ukat ukaru sutinchapxarakina. Brasil chiqat mä warmisti purinkarakitayna. Ukan dengue ukhamas COVID ñanqhampisti mistkarakitayna. 2021 maransti jupawa nayr katkarakitayna. Ukatsti janiw nayriri katurïkarakispati. 2021 maransti paniniw katupkarakitayna. Salta provincia chiqana. Yatiyawinakampi sarantasipkakiñäni, Huancayo markaru jichhaxa purt'apxañäni, wisxata sarnaqañataki thakinax janikiw khusxa lurapkiti sasinwa markachinakaxa sapxaraki. Pä lakayunakampiw Huancayo markansti purintapxarakitayna. Uta masinakasti unxtapxarakitaynwa bici thakinak uñanuqapxipana. Ukanakasti janjamakiw khusas uñanuqatäkarakispati, ukhams yatiyapxarakïnwa. Kunapachanti unxtapkarakitayna ukhamas kunanaktiw chapkarakitayna ukanaksti jan khusjam uñt'ayapxarakitayna. Bici thakinakasti thakinak iskthapiyarakispä, ukat uknam autonakasti paypacharu sararakitayna. Waljawjitan Metropolitana chiqansti chijis utjarakitayna ukhams yatiyapxarakitaynwa. Ukham kikparakiw p'iqt'irinakasti janiw pachaparus yatiyapkarakisapänti. Ukat uksti jan khusjam uta masinakasti uñtapxarakïna. Es más, mira, usted está viendo acá. Ukhamas jumasti uñjaskta, akanakasti ina willjatakirakïya. Perú suyu jaqinakan qullqinakaps inakjamakit tukjapxarakixa. Ukat ukanakatsti yatiyiri thithinjamawa. Nayasti yaqhataw jaqjätasirakt kunjamas ukanakampi. Janjamakiw khusjamsti lurapkarakiti. P'iyanuqapxaraki ukat ukanakarus jallus mantarakiya. Ukat ukampi luratanakasti inaki attasiwxarakispaxa. Mäqis unxtawirus maychaskarakitaynwa, ukatsti municipalidad provincial nayraqatanwa tukuykarakitayna. Ukat markachirinak jan khust'aypan katjapxarakitayna. Nayrürunakasti Contraloría taypit yatiyapxarakitaynwa mä yatiyawi taypita. Guía técnica mayjt'ayapxarakitaynwa ciclovías lurasiñapataki Metropolitanos jisk'a markanakan Huancayo chiqana. Armantata lunthata jaqinakaxa 200.000 solesa qullqwa apsuwapxarakitayna. Kawkitsa yatxatapxañäni. Lunthat suwisti 800 qhipäxararuw utjarakïna. Suxta lunthatanakasti armanakampiw mantapxarakïna, ukatsti 200.000 soles qullqiw apsupxarakïna Agencia Móvil Banco de la Nación uka qullqi umañ utatxa. Ukasti Jaén de Bracamoros uka yatiqañ utaw janwa uchapxarakïna, khaysa Cajamarca sullka suyuna. Mä yatiyäwina, akiri yatiqañ utatsti qhanañchanirakiwa, akiri lunthatanakasti policianakjama mantanipxix sasina, ukhama kuna irnaqawïkaspasa ukhama. Ukatsti kunapachati manq'ankapxäna ukapachansti uñjraqinakaruwa amust'ayapxarakïna, ukatwa akiri qullqinakasa apsupxarakïna. Ukhama lunthat suwi utjatapatxa akiri Agencia Móvil uka chiqana irnaqawinakasti sayt'ayatäxarakïnwa, jan ukatsti Banco de la Nación uka taypitsti qhanañchanxarakiwa, jichhüru miércoles urutwa irnaqañax qallantasqanix sasina. Ukatsti akiri banco uka taypitsti aruskipaskarakiwa p'iqt'irinakampi, ukhamatxa lunthatanakar katjañataki, ukatsa juchañchañataki. Akiri janaskinsti janiwa usuchjata jaqinakasti utjkarakïnti. Jilata kullakanaka, Akiri wakichäwixa tukt'ayatäxiw sumaki qamart'apxañäni pampa chiqa ujitanakana, uywampi, yapumpi, marka chiqa ujitanakanxa irnaqäwinakampi kunaymana irnaqäwinakaw utjaraki jilat kullakanaka, ukhamaxa jakisiñkama arumanthi wasitata jakisipxañäni jiwasanaka wakichäwimpixa, nuqanchis wakichäwixa akankiwa.